Yeah, submission, right? With submission or submission? Submission. Okay, come on, submission. This is a no call. Oh, you get yes or no call? Ain't heavy. No, calm down. Calm down, relax. Be heavy. Relax. You're winning, baby. Be heavy. Only mount when you see the chance. Hey, Brock. On the hooks, go on. On the hooks, rapaz. Hey, Brock. On that arm. On the hooks, go on. Aí, levanta. Vai on the hooks. Levanta, rapaz. Oh, não deixa, não. Deixa, levanta. Puxa o amigo, Cauã. Aí, aí. Agora vai, Cauã. Puxa ele, Cauã. Puxa ele e dá o triângulo, Cauã. Puxa ele. Não, Cauã, bota na guarda, rapaz. Be heavy. Não deixa passar, não, Cauã. Aí, pai. Cauã. Faz alguma coisa, rapaz. Não deixa, não. Aí. Levanta. Levanta, rapaz. Não deixa, não. Levanta. Dá o back and shake him. Shake him. Shake him now. Shake. Shake. Aí, vira, vira e pega a perna. Aí. Aí. Aí, shake, Cauã. Aí, vira. Aí. Side control. Side control now. Side control. Side control. Roll over. Hold him down. Chest down. Mount. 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 Mount, Cauã. Mount. Aí, chest, over, spread the cheek, spread the cheek, chest down, rapaz. Mason, you gotta roll him over, it's easy. Aí, spread the cheek. Vai, Cauã, agora. Mason, put your feet up in your butt. Americano, Cauã, americano que papai ensinou. Chest down, spread the cheek. Spread the cheek. Grab his belt. Spread the cheek. Americano, Cauã, que papai ensinou, rapaz. Go. Chest down, keep chest down. You gotta roll him over, Mason. Roll. Roll it. Oh, go for armbar, if you say. Roll toward the armbar. Don't roll away, roll toward it. Push it, push it, push it. Get up, get up. Get up, get up, get up. Roll, roll, roll for him, roll for him. Roll, roll, roll. Hold him out. Pass the guard. Hey, pass the guard. Push the knee. No, levanta that knee. So shake it off. Levanta ele. Só levanta. Over the knee. Go. Push. Flatten him out. Pin him down. Pin him. Now, Jason. Mount, sit on his belly. Hey, shake him, shake him. Shake him. Let it go. Joga ele, pull him down. Joga ele, aí, mount, mount, Cauã. Side control, mount. Side control, force. Side control. Come on. Knee on belly, knee on belly. Reset, aí. Chest down. Spread the chicken. Spread the chicken. Chest down primeiro, Cauã. Chest down. Aí. Fica aí. Não deixa, não. Spread the chicken. Chest down. Não faz, não. Vai pra americana, Cauã. Aqui mura, Cauã. Aqui muda, Cauã. Não, não vai pro armar. Não, go, vai, não. Get up. Não, get up. Aí vira de novo, Cauã. Vira, vira, vira. Aí, vira de novo. Aí. Aí. Aí, controla de novo. Não, não. Aí controla. Chest down, spread the chicken. That's it, pulling, Mace, pulling. Roll. Spread the chicken, control, Cauã. Vai pra americana, Cauã. Pra americana, Cauã. Vai pra americana. Com chest down. Chest down, americana, Cauã. É o que o papai ensinou. Roll them over. Americana, Cauã. Mas com chest down, chest down, chest down, Cauã. Chest down all the time, Cauã. E gol pro americana, Cauã. Vai, Cauã. Tá acabando, você vai ganhar. Mas vai, tenta. Vai, Cauã. Faz alguma coisa, não espera acabar, não, Cauã. Não espera acabar. Não espera acabar, não espera, Cauã. Faz alguma coisa, rapaz. Roll, roll, you gotta do it. Right now, do it. Roll, roll, keep going. Keep going, keep going. Keep going, buddy. Keep going. Control, keep the chicken. 10 seconds, let's go. Go. Vai pro arm triangle. Só segura, Cauã. Você vai te seguir, rapaz. Roll. Time!